Nyob zoo ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tug, tus hlub tus yau, kuv yog mej yawm Ntxhoo Lav los yog mej txiv Ntxhoo Lav, Kwm na, Hmoob Kwm, nyob rua lub zog Khab Khais no. Hnub no kuv yuav muab tej lug keeb kwm ntawm lub hauv paus lug ntawm peb cov kwv tij, cov kwv tij Moob Thoj hab cov kwv tij Moob Kwm. Kuv yuav muab lub hauv paus lug thauv peb tau sib com lug ua kwv tij, peb tsis ua tshoob ua kug lug txug naj nub nuav. Tab sis vim yog muaj ib txha tsis paub lub hauv paus, ib txha tsis paub lub hauv paus lug, ces kuj tso tub ntxhais sib yuav, ces muaj qee leej qee tug ua neej tsis kawg paug kawg ntsis, nam tsis tuag ces txiv tuag, txiv tsis tuag ces nam tuag, nam txiv tsis tuag ces ua neej txom nyem quav yeeb quav tshuaj kuj muaj lawm. Tej tug ua neej muaj tub muaj ki muaj nyaj muaj kub, ces tsis muaj tub muaj ki ua neej tsis nto ntsis kuj muaj lawm. Mas muaj qee leej nws kuj muaj zoo li ntawd vim yog tsis paub lub hauv paus ntsis. Hnub no kuv yog tug uas ib txwm paub txug lub hauv paus ntsis, nug ib txheej zuj zug los nug ib co, ib qho zuj zug lug txug hnub no. Kuv tau thwm txug ntawm kuv tij Moob Thoj hab kuv thwm txug ntawm kuv tij Moob Kwm. Tsis has yog xeem Moob Thoj Moob Kwm muaj ntau paab ntau pawg, Moob Thoj los nws yeej muaj ntau paab ntau pawg, kev raab qhuas nyag yeej ua nyag, Moob Kwm los yeej muaj ntau paab ntau pawg, kev raab qhuas nyag yeej muaj nyag. Ib txha tsis paub has tas dlaab qhuas tsis thooj ces sib yuav tau. Vim yog tsis paub txug lub hauv paus tas lub xeem no yog peb yog lub xeem dlaab tsi lug los yog kwv tij. Dlaab qhuas nyag tseem ua nyag lawm los lub xeem peb tseem yog tug kwv tij tag nrho. Dlaab qhuas tsis nrug peb ua kwv ua tij, dlaab qhuas tsuas yog tug pov fwm peb lub neej txuj sa has tas kom peb ua dlaab tsi kom yog dlaab tsi xwb. Ho ntawm lub koob lub npe yog ntawm peb lub xeem, has tas yog kwv tij tau sib caum kwv tij. Mas kuv has li no rau peb tsoom kwv tij txhua leej hab txhua tug, tsob Moob Kwm hab Moob Thoj. Leej twg yog xaav paub txug los has qheb noog hab, es kom sawv dlawg sib paab ua kwv tij, sib hlub raws li kwv tij. Koj nam thwm kuv nam thwm, koj yog kuv yog tij, peb ua lub neej txhaj li teb chaws txhaj li ntshai peb, peb muaj kev sib paab sib hlub. Mas lub hauv paus kuv pav lub hauv paus rau mej sawv dlawg tau noog. Lub hauv paus puag thaum peb lub xeem, tsis yog peb yuav laam tau laam tis, nws yeej muaj lub hauv paus ntsis, txhaj li tau muab ua tas yog Moob Kwm hab Moob Thoj lawm. Thaud yeej yog Moob Thoj xwb, yeej tsis yog Moob Kwm. Moob Kwm vim yog muaj txuj kev yaum kev txhaj li tau muab hloov lub xeem ua li hov lawm xwb. Tab sis lub hauv paus kag tau muab hloov lub xeem ua Moob Kwm. Vim yog thaud tseem nyob rau teb chaws Moob, peb lub teb chaws Moob nyob rau teb chaws Suav, los has tas yog lub teb chaws Moob paaj taws laag ntawd. Vim yog muaj ib khub nam txiv Moob Thoj yug tau ob tug kwv tij, yug tau ob tug tub los yog ob tug kwv tij xwb, ces nws tau ob nam txiv Moob Thoj ntawd tau tuag taag lawm, tau taag lub neej txuj sa taag lawm, tso ob tug me nyuam ntsuag ntawd coj lug ua ntsuag nyob ntug kwv ntug tij nyob. Ntuj puj laus yawm laug los yog nam ntxawm txiv ntxawm nyob, ces cov kwv cov tij los yog puj laus yawm laug nam ntxawm txiv ntxawm tsis hlub ob tug me nyuam ntsuag ntawd, tsis pub rua noj tsis pub rua haus, tshaib tshaib plaab. Ces ntawm lub zog ntawd nws muaj ib tug tsaab ntoo luj luj nyob rau ntawm lub qaab zog, muaj ob nam txiv dlaav nyuj lug ua ze ua me nyuam rua sau. Ob nam txiv dlaav nyuj ntawd txhais naj nub moog muab qab muab npua coj lug pub me nyuam sau. Ob tug me nyuam ntsuag ntawd nws tshaib plaab heev, nws txhaj le tau has tas, tus tij laug txhaj tau has rua tug kwv has tas, tsam no wb tshaib plaab lawm tsis muaj twg pub mov wb noj, wb moog nyob nraag tus qaab ntoo nraag, yog dlaav muab qab muab npua lug pub me nyuam sau wb khob seb puas tso lug rua wb coj moog tsev noj. Le ntawd ob tug kwv tij txhaj le tau moog nyob rua nraag lub qaab ntoo zuv ob nam txiv dlaav. Lub sij hawm ntawd vim yog tim nws txuj moo hab los yog ua le caag, ob nam txiv dlaav txhaj le moog muab tau ib tug me nyuam tuab neeg, muab tau ib tug me nyuam tuab neeg nqa lug pub me nyuam dlaav sau. Ces ob tug tsis paub, ob tug txhaj le khob tug tsaab ntoo ntawd ces ob nam txiv dlaav txhaj muab tug me nyuam tuab neeg ntawd tso lug, tso lug poob lug rua nram hauv paug ntoo ces ob tug saib na ces yog tus me nyuam tuab neeg xwb. Ob tug txhaj tau sab laj has tas tsam no ces ntshe wb yuav tau plaub teb chaws zej zog yuav has tas yog wb muab tua, ces ntshe puab yuav muab wb rau txim los yog puab yuav ua plaub rau wb ces tug kwv txhaj tau has rua tus tij laug has tas tij laug ntshai lawm ces tsam no wb tsiv, wb txhaj le dlim. Ces tus tij laug txhaj le has rua tus kwv has tas, nim no uas yog koj ua kwv, koj ntshai los koj tsiv, kuv ua tij kuv mam nyob tiv has rooj plaub no. Kuv has rooj plaub tav lawm wb ob kwv tij mam rov qab sib nrhav. Yog le ntawd tus kwv txhaj le tau ntshai rooj plaub, ntshai tsam luag ntaus luag tua, tus kwv txhaj tau tsiv lawm. Tsiv lawm ces tus tij laug mam le tiv has rooj plaub ntawd tag. Mas has txug ntawm rooj plaub ntawd, mas kuv yeej paub tsis txug los has tas rooj plaub ntawd yog has tag npaum los tsis tag, tab sis kuj muab rooj plaub tus tij laug lug nyob tiv has rooj plaub ntawd. Tus tij laug has rooj plaub tus kwv tsiv lawm ces xyov yog tsiv moog dleb hab ze tsis paub lub teb chaws no mas tsuas yog cov laug tham has kuv xwb. Dlhau ntawd ob tug Dlhau ntawd tus kwv tau tsiv lawm, xyov yog dleb ze tsis paub lub teb chaws ntawd. Mas qhov no yog cov laug ib tug pav dhau ib tug, ib tug tham dhau ib tug los yog kuv noog ib tug dhau ib tug, cov laug tham qha kuv xwb. Dlhau ntawd ob tug kwv tij luj txaus, nyag mam moog nrhav nyag quas puj yuav, muaj tub muaj ki muaj tub muaj ntxhais tav nkauj tav nraug tas. Ces tus tij laug tus tub hab moog thaam yaum kev yuav tau los tas tus kwv tus ntxhais, yuav tau tus kwv tus ntxhais lug lauj, ces mam li moog ua rooj tshoob ntawd. Moog ua rooj tshoob ntawd ces nim no uas tus nyab ntawd, nim no uas noog tus txiv yawm huv tsev laig dlaab rua, los laig dlaab rua tej puj tej yawm taag. Tus nyab ntawd moog ua rooj tshoob tod, ces tus nyab moog noog tus yawm txiv tod, laig puj laig yawm laig dlaab los ces laig tuab tus yawm li hab. Ces tus nyab kuj Tsis tau hais li cas, ua rooj tshoob ntawd tas, tus nyab muab tus tub lawv mam mus saib yawm txiv tod ces tus nyab mam li mus hais rau yawm txiv tod hais tias, txiv, ua cas kuv hnov kuv txiv yawm kuv tsev laig dlaab los laig tuab tus yawm, koj laig dlaab los laig tuab tus yawm li, yog ua li cas? Ces tus yawm txiv tod tus kwv tod mam li xaav tau hais tias, o, yog li mas ntshe tsam yaum kev lawm lauj, tsis tau hais rau tus ntxhais thiab tus vauv tus tub ntawm no li. Mas xaav twb ywm rau lub sab tas tsam no ntshe yog yaum kev lawm tag, ntshe tsam yog kuv tus tij laug yaum kev rau kuv. Yog li ntawd tus kwv tij ntawd mam li sib hu tuaj mus tham ua ke. Mas sib hu tuaj mus tham ua ke, mas sib nug lub paug rau lub ntsis thaum ob tug sib ncaim los mus, yog li cas. Ob tug mam li, tus tij laug mam li muab pav txug lub hauv paug thaum ob tug sib ncaim, thaum ob tug ua me nyuam ntsuag nam txiv tuag tag, tshaib plab ob tug txhad li mus nyob nram qab ntoo. Ob nam txiv dlaav ntxhais nqaa tus me nyuam ntawd lug ob tug ntshai, tso lug rau ob tug, ob tug ntshai tus kwv txhad tau tsiv lawm, tus tij laug nyob tid hav rooj plaub. Ces mam li muab pav txug lub hauv paug ces yog ob kwv tij lawm tag tag. Tsaam nuav ces ua nuav los yaum kev lawm rau tej tub tej ntxhais lawm, ces lub teb chaws yuav luag wb lauj. Teb chaws yuav luag wb ces tus tij laug txhad lug has rau tus kwv tas, ua li nuav lauj, tej tub tej ntxhais zoo li lub ncuav sib lu lawm ces yuav raws tsis tau. Muab dlaws los teb chaws yeej yuav paub, ho tsis dlaws los teb chaws yog wb tsis pauv lub xeev ces yog teb chaws yuav paub. Ces koj ua kwv koj xob xaav li caag rau kuv muab koj lub npe los yog lub xeev tim ua xeem kwv na. Cas koj ua xeem kwv rua, cas kuv ua xeem Thoj li qub. Es kom lub teb chaws ho tseem has wb los nyaj has tsis ntev ces luag twb nploj lawm hab. Tab sis ob kwv tij tau lug sib cog lug has tas ob tug nuav ces cas pees yaum kev lawm ces puam chawj moog. Tab sis suav txij hnub nuav moog rau yaav tod, wb tej tub tej ntxhais tej luj tej laam los yog hu ua xeem Moob Thoj hab Moob Kwv, tsis pub sim yuav li lawm. Tsis pub sim yuav lawm, yog leej twg tseem tawv dhau los yog dwb dhau, tsis noog tej puj tej yawm tsis noog ua nam ua txiv hais ces kom leej twg moog ua neej tsis has tus tub tus ntxhais, Moob Thoj tseem yuav Moob Kwv los kom tsis muaj nub kawg paug kawg ntsis, Moob Kwv tseem yuav Moob Thoj los kom tsis muaj nub kawg paug kawg ntsis. Mas wb yog kwv tij lawm tag tag, ob tug kwv tij txhad tau sib cog lug los yog has lug lug sib cwb tom thawj ruaj khov, tau lug ua kwv tij lug txug nub nuav. Txhad li muab has tas peb kwv tij Moob Thoj hab kwv tij Moob Kwv yog kwv tij lawm tag tag, peb ib sim neej yeej tsis ua tshoob ua kug. Ces has li nuav lub hauv paug ces yog li nuav na, rau peb cov kwv tij Moob Thoj hab Moob Kwv peb dlawg ntug ntsaus has tas peb yog kwv tij lub hauv paug lawm. Nub nuav tsis yog kuv yuav lam has, es nub nuav yuav lug txav tub txav ntxhais. Nub nuav peb twm yog kwv yog tij sib hlub sib paab. Koj saib kuv rau roj, kuv saib koj rau ntsev, yog kwv yog tij rau koj. Tab sis vim yog yaum kev ib lub hauv paug li ntawd lawm, txhad li tau muab tus kwv lug ua xeem kwv lawm. Ces xeem tus tij txhad li yog Moob Thoj, thaum yeej yog Moob Thoj xwb, tsis muaj Moob Kwv li. Tab sis vim yog yaum kev txhad li muab tus kwv tis lub xeem rov qaab lug ua xeem kwv lawm xwb. Mas tsoom kwv tij tsis yog Moob Thoj Moob Kwv sawv dlawg nyob qaab teb qaum teb, tsis yog nyob rau Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, mus rau Amelikas teb, los yog txhua txhua lub teb chaws hu ua tas Moob Thoj hab Moob Kwv, mas sawv dlawg ncu ntsoov. Leej twg tsis noog kuv has los tsis ua li cas, tab sis tseem muaj kev tshwm sim dab tsi los sawv dlawg txhob tu sab rau kuv. Lu lug no kuv muaj ib lu lug foom koob moov rau sawv dlawg, kom sawv dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. kom suav dlawg paub has tas yog kwv yog tij, muaj kev sib txhawb nqa dlej sab dlej ntsws. Koj pw kuv suv kuv nrag ces kuv nyob ces yeej tsis suv koj qom xwb. Mas qhov nuav yog peb yog kwv yog tij tawg, coob sau luag tsawg sau yug. Mas tsoom kwv tij suav dlawg nco qab ntsoov, kuv yog ib tug puag tom qaab nuav lawm tag, tab sis kuv yeej nug ib txheej dhau ib txheej, ib kis dhau ib kis, peb tau ua kwv tij lug txug hnub nuav. Lub sij hawm xyoo 73 74 ntawd, ua luag neej tswb Thoj hab, peb yawm coob moog ntawd Kwm Txab ntawd. Ua luag neej tswb Thoj ces tuag lawm tab sis tshuav Kwm Txab Kwm tseem nyob rau Meskas teb. Lug lug ob tug tau sib cog lug ua kwv tij, has txug tuab nqai lug no xwb, peb txhad tau ua kwv tij lug tub no. Ob tug cog lug taag tab sis ob tug has tsiv tawg lub teb lub chaw lawm. Tab sis muaj qee nyob rau peb sab teb chaws no, rau sab teb chaws Nplog no, muaj ib txha cov nyob Nyab Laj teb txawm siv yuav qee, Moob Thoj Moob Kwm siv yuav qee, tab sis muaj ib txha ua neej tsis kawg ntsis. Naj nub no ces rov qaab moog txug tej keeb kwm no, kuv txhad tau muab tham rau suav dlawg no. Mas tsoom kwv tij suav dlawg, tsis has Moob Kwm tsis has Moob Thoj, suav dlawg yuav tau nab pw txug txuj kev kwv yog tij lawm tag. Txuas ntxiv no, has lug txug ntawm kwv tij Moob Khaab, ntawm kwv tij Moob Khaab, Moob Khaab no yeej tsis yog tsis muaj Moob Khaab, yog Moob Kwm xwb. Tshooj no kuv yuav muab tham lug txug rau ntawm cov kwv tij Moob Khaab Moob Kwm. Kwv tij Moob Khaab Moob Kwm tam sim no muaj qee leej lug sib yuav lawm hab, vim yog tsis nab kwm kwv tij, has tas rab qhuas nyag ua muaj nyag lawm ces sib yuav tau. Yeej tau kawg, kuv yeej sib yuav, tab sis teb chaws yeej luag peb kwv tij, koj tsis xaav yuav kuv, kuv tsis xaav yuav koj. Naj nub no muaj qee tug ua tau lawm, tab sis has txug ntawm Moob Thoj, Moob Khaab hab Moob Kwm. Moob Khaab yog ncaim ntawm uas ncau ntawm Moob Kwm no xwb na, tsoom kwv tij na. Moob Khaab ces yog ncaim ncau ntawm peb tsev Moob Kwm no. Thaum yog Moob Kwm xwb tsis muaj Moob Khaab li, tab sis vim yog thaum nyob rau teb chaws Moob ua tsuv ua rog, Suav kuj yog tau muab peb Moob caum tawm lug rau teb chaws Xov Tshoj, los yog teb chaws Nplog, ces kuj tau lug tis lub xeem rau tom haav dlej li has ntawd tag, Moob Kwm Moob Khaab no na. Mas nws tsis yog has tas yog nyag muaj nyag xeem, lub xeem tis tod xwb tag. Thaum tsiv lug yog ob kwv tij tau tsiv lug, teb chaws tsiv nchuav ntug, tau lug hla tug dlej los puab los has tas tug dlej lab dlej ntsuab na. Ces thaum lug ces tus tij laug hla dhau saab tid ces tus tij laug kuj moog pw rau saab tid tos tus kwv. Tos tus kwv lug txug dlej luj ces dlej tsis tau luj tab sis mas tuab neeg puv chaw taag lawm. Ces tus kwv txhad le tau has tas, yog le ces pw saab tim no rau taag kis ces mam le hla dlej moog suav dlawg mam moo. Hmo ntawd cuag tsis muaj moo ces lug nag ib hmos, ces dlej huam luj tuaj lug moog ntxiv ces tus kwv hla lug tsis tau dhau, hla tsis tau dhau ces tus tij laug txhad ua ntej lawm. Tus tij laug ua ntej lawm ces tus kwv txhad le tau hu nug tus tij laug has tas, tij laug koj ua ntej, tab sis nim no uas dlej yau kuv mam lug tab sis mas ib tsaam ntshav tsis tau, es kev dlaab kev qhua yog le caag tag? Tus tij laug txhad le tau has tas, koj ncu ntsoov, kev dlaab kev qhua ces ua txeej ua txim txawb qos nplua li xwb los mas. Tus kwv nug tsis khaav ces tus kwv txhad le has tas yog tus dlev quas tus npua no yog. Ces cov Moob Khaab ntawd txhad muaj ib paab ua dlev dlaab ib paab ua npua dlaab no na. Ces paab ua npua dlaab ces paab ntawd vaam os, paab ua dlev dlaab ces paab ntawd tsis tshua vaam. Mas qhov no lam puav leej yog kwv tij tag nrho, vim yog noog tsis khaav, ncu tsis tau, kev dlaab qhua nyag ua txawv nyag tab sis yog kwv tij tuaj yam nkaus. Naj nub no peb thwm yog kwv yog tij tag. Kuv yug tub yog ntxhais ua tshoob ua kos, koj yug kuv tsawb kuv yug koj qua. Tsuas yog tas thaum uas ib leeg ib paas kuv tsis zoo lawm, koj dlai tsis tau kuv qhaab tsev, kuv dlai tau koj qhaab tsev. Tab sis hais txug kev ua tshoob ua kug, kuv yug los koj yeej qua tau, koj yug kuv yeej qua tau. Qhov nuav kuv has rua peb cov kwv tij Moob Khaab hab Moob Kws, seem nuav yog tus ntawm Moob Khaab Moob Kws na. Ho Moob Khaab hab Moob Thoj los yeej sib yuav lawm hab. Tab sis qhov nuav yog ncau ntawm Moob Kws zoo ces cov peb, kuv tsis pum qaab has rua qhov yuav coob dlhau lawm. Tab sis ua neej xyom huj xyom seem lawm hab, ces kuv tsis txwv tsis txav. Tab sis has txug ntawm Moob Khaab Moob Kws yuav tau cwb zoo tag tag, leej twg ua dhau txuj cai tus ntawd kuv tsis yuav kuv ua tij. Has lug le ntawd. Tsoom kwv tsoom tij sawv dlawg ncu qab ntsoov peb kwv tij tsawg tsawg. Luag tej txawm coob tshaaj, peb twb yog peb xeem no luag kwv tij twb tsis npaum luag na, twb nyob tsis puv luag ib nyuag ceg kaum teb qhov twg na. Luag tej zoo ib xeem xwb los luag nyob puv teb puv chaw taag na, tsoom kwv tij sawv dlawg. Es peb tsis ntshai kwv ntshai tij, peb tsis nug poog nug ntsis, tsis yog has tas peb lam muab tej nyuag lug no coj lug ua le Nplog has yuav nkuj nuai has tas yog nyaj nim muaj nyaj xeem, tseem muab coj lug ua kwv tij sib yuav yeej tau, tau kawg yuav tau kawg. Tab sis peb yuav puag kev kwv puag kev tij, ua rua peb muab tej laug lu lug tso pov tseg. Tej laug lu lug tau cog tseg yog ib lu lug yeeb lug tshuaj rua peb, lug koob lug moov rua peb. Peb yuav tau cwb ntsoov rua lub sab lub ntsws coj lug khaws ua yeeb ua tshuaj, ua koob ua moov lug nyaj lug kub tso rua peb, muaj kev vaam neej, muaj kev zoo sab rua peb ib txheej rau ib txheej, ib tis rau ib tis. Peb tsoom kwv tsoom tij sawv dlawg, txhua leej txhua tug, tsis has Moob Thoj, tsis has Moob Kwj, tsis has Moob Khaab Moob Kws rua yaam nkaus. Leej twg xaav noog xaav tau los has qhia noog hab. Hnub no kuv yog mej nam mej txiv los yog mej puj mej yawm, mas tsis yog has rua txheej tam sim no xwb. Kuv tau tham lub hauv paus keeb kwm no has txhua txhua lub sij hawm los yog twg xaav paub hab xaav noog los yeej tham tau noog tau txhua lub sij hawm los yog txhua txhua txheej rua txhua tam tom ntej no mus ntxiv. Tsoom kwv tsoom tij sawv dlawg, cov tub cov kiv sawv dlawg na, sawv dlawg yuav tsum cwb ntsoov tas peb cov tub cov ntxhais, nyag yuav tau has nyag tub nyag ntxhais, nyag yuav tau has nyag tub nyag kiv, has tas Moob Khaab hab Moob Kws no yog kwv tij. Cov Moob Kws los mus txug Moob Khaab los yuav tsum thwm tas yog nkauj muam nraug noog los yog nam yog txiv yog puj laug yawm laug xwb, txhob muaj kev paab. Cov Moob Khaab txawm tuaj txug cov Moob Kws los thwm tej tub tej ntxhais los yog tej nkauj muam nraug noog xwb los yog nam yog txiv, nam ntxawm txiv ntxawm, yog tij yog viv, txhob muaj kev paab. Ho Moob Thoj tuaj txug Moob Kws los Moob Thoj yuav paub txug has tas cov no yog kuv cov kwv tij, los yog tej tub tej ntxhais los yuav tsum paub has tas yog yug tej nkauj muam nraug noog, tej kwv tej tij tej tij tej viv xwb, yug txhaj le tau txuj kev paab ntawm yug. Tseem yog Moob Kws mus txug Moob Thoj los tuaj yaam, yuav tsum ncu ntsoov tas paab Moob Thoj, kuv ua lub xeem Moob Thoj, yog kuv cov kwv tij thaum lub hauv paus keeb kwm lub moo los tag, saib taam le yog nam yog txiv, yog puj yog yawm, los yog tej puj laug yawm laug, puj koob yawm txwv, los yog yug tej nkauj muam nraug noog, yog tij yog viv, qhov nuav txhaj yog ib txuj kev paab txhawb nqaa ntawm yug tej sab tej ntsws lub dlaag lub zug. Lub ces kuv tham le no rau peb tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tug, kom suav dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo, kom suav dlawg tsuas muaj kev muaj sa muaj zug, kom ntsej hlab muaj tshab moo xwb, kom vaam npaum le xub ntaab, nroo npaum le xub mus, kom peb ua noj ua haus kom maab tsis dlawm teg hlua tsis dlawm taw, tus yuav mus khwv nyaj los kom tau nyaj, khwv kub los kom tau kub, tu tsaj kom yuav tau tsaj, tu txhuv kom yuav tau txhuv, tu tub tu ntxhais kom tav nkauj tav nraug, laam tu kom laam hlub, laam tu kom laam luj moog xwb, kom peb vaam npaum ib yaam le luag hab. Peb muaj peb xeem no lug nyob ua ke, peb kom vaam tshaaj luag hab mas txhaj le tsim nyog qhov peb ua kwv tij. Kuv ces tham no na tsoom kwv tij sawv dlawg txhua leej txhua tug, tug hlub tug yau kom ntsib kev noj qab nyob zoo, ua tsaug nawb.